Un cordial saludo a toda la población taminangueña. Mi nombre es Marcela Fernández de la Secretaría de Agricultura y Medio Ambiente del municipio de Taminango. En el día de hoy queremos hacer una cordial invitación a todos nuestros niños y jóvenes del municipio y sus alrededores a que sean partícipes de la campaña Actuando por el Cambio, bajo el eslogan Los niños y jóvenes del norte pintan con la naturaleza. Es una campaña que se viene desarrollando con Corpo Nariño y los municipios del norte de Nariño, que va enfocada a la preservación y conservación de nuestros recursos naturales. Nuestro municipio vamos a manejar la temática de la conservación del recurso hídrico. Bajo la técnica libre, ya sea lápiz, témperas, carboncillos, acuarelas y óleos, también va a ser el tamaño de 50 por 35 centímetros del soporte blanco de cartulina. Es muy importante que nos envíen las evidencias del proceso del niño en la pintura a los números que dejaremos en pantalla, como también resaltar que las obras ya realizadas se van a recepcionar hasta el 28 de septiembre en las oficinas de las Secretarías de Agricultura y la Secretaría de Cultura del municipio de Taminango. Para mayor información pueden comunicarse a los números que dejaremos en pantalla. Muchísimas gracias por su participación.